jotono lamsuko kebal video tapi ang zranya tangnang jongo no ngai jongde sing zranya tangi tampai ta phunai no sing zranya tangani Hati gai jongo tabo ko no kana bangai bazar sobiya ko lama lego no hati gai ka na chamina ma bazar kana sunai zranya bazara mane scooty wati mande ko na jino ro anga zranya bazara phaiso paia bazar kana na jino ro Itu hang komnya coba. Video sekarang. Hah? Betul kan? Ayo lah, kita kemana? Aja tak? Apa yang besar?
Oh yang, besar naik. Oh yang, Jiranya bagat aja biar nanti anak ini. Norok an video no sajak kanane kapewa kulen sini pajak jora norok an video no jaya kare ngajungani paipla hambai maro tamningkai nungpang se hanibo han YouTube channel 1K kawo paipla hambai maro madikanana lagi tai support khaijong mati an video naijong bangle paipla hambai maro norok kana je jaga nukbo ang bai kok sadi kok se tangni tamningkai ang kok rok sakangkai belai sajago ang bo norok bai nukhangkai kok sanai mane ang to sini galagle norok no kok sadi ta ana ang bai ana nugoi sinigoi mo block khanisle hani pano kok sadi ta kang papla hambai maro tamningkai ani 1K kama bangai nong bangai nyokawo tajam sanai pilawo indikang video rok kya norok nukman thana amsa gidi dok khanya sering ya tabu sang gidi dok khanya ranggo paipla hambai maro norma nong bangai yang madikai khatore bakaloge yang video rok khaijong mano norok keringkang video rok khela kamu norok support dei jungya kang video khanya ni normal lang thakam ta komu thakam hapanang taswe bo video dai jongo ang han video ro edit khamena ang tep kham kai nyong na nei satok nai tep kham kai video ro edit khane kok rok kham kai sanai hamse kok rok ro sana ringya ko an video no norok jodi sada tongkai like share comment subscribe kaji hambai jotona an video no share kare bagere kisa ta pat pat